Kela nhos manu punga MC Mo ki nhos sta família Antes di kontinua fla inscreve na canal nhos comenta nhos partilha nhos dexa kel like pa ken ki da konsen ken ki é novo na canal nha nome é punga MC Mi ki é dono di kel canal nhos fika ligado pamodi sima nhos sabe sima nhos sabe sima nhos sabe eh para tudo nha manu kuza é bruto ke Wise sta na Cabo Verde sta prepara kel bomba pa manu ki di bons ki di bons aguenta pamodi Wise sta ta prepara kuza dodu pa bo Wise é ben la di Merca pa N prepara un kuza bruto pa ki di bons. Família, kel-li pa nhos spera pamodi kel-li é ti tsunami família. Kuza brutu ki Wise ta pripara. Si nhos sai Wise ben ku krus asi, krus é morti di Kid Bones. Wise ta pripara bomba pa di roba navi. Kid Bones ben ku era uma vez Sofia, gosi nta sai era uma vez kusé. Era uma vez Kid Bones ben pa N rapitou, ben pa N ben kapou. Kuza sa ta bau bau bau. Toma kudadu pa Wise ia po fotu di krus la. Na cruz família kela kre morti di ke di bons sima nhu sabi wise na cabo verde ta prepara kel rafogada di ki di bons nhos fika ligadu pamodi ki di bons ba ta liga pamodi wise teni panela ta ferbi manenti ta katxupa sa ta rafoga manenti un bokadu ta largal na mesa bum youtube ta spludi tudu família nhos fika ligadu kela pika rispika Punga MC nu sta djuntu família ka nhos skese inscreve na canal comenta e partilha dexa kel like pa fortalece firma sta pesado tamo junto.